ақшы болсын, сіз жаңылқылан кез өлі беруіне қарайсыз. Бұл сатқа қабыртымалқарын жешауында болған бір қауымағаналы ешбілі, сізінімен жаңыразан Мариям Шағарей әтеме. Россия әскерге жазбас шақыру барады, ол жұмыш 1 апрелді башыланып, 15 июлға дәрі бардырылықты. Түніне республикалы әскер комиссариаттан 30 адамны әскер бөлімлеге ашырғандыла. Бұл жаз башында Россия әскерге қабыртымалқардан озған жыл бұл теңестіріп қарағанда 2 кереге көп жаш адам шақырылғанды. Түніне шақырылған жашыланын Новочеркасск, Ростов-на-Дону шақырылға ашырғандыла. Лозерге сүйіп барама, мұнында атаманымда бар деп, разылық беріп кесімді сүйіп алай барама. Киім затта бергелі қарнады сүзге жарайды, бәйгеді. Бұқтан сұра түнчірақта болықты, үшке кірге затқада алай түнчі болықты. Бірсі жаша, қау күн сол барадыла, қарбірді сүйіп алай барала. Бұйыл қабартымалқардан жаз башында біттеуді әскер қолыққа 700 адамның шақырлықларын білдіреділі комиссариатта. Үсіпіздегі айна ақырында Балтийский флотқа 24 жайшына ашырлық үздеп білдіреділі комиссариатта. Россия МЧС-ның қабартымалқарда бөлімінде өткен ұшақта адамла жайшаған мекемладайым социалы объектіледі от түші біле байламлы ішленіс саны аз болғанын белгілейділі. Озған жылы теңестіріп қарағанда бұйыл от түшкен жұмышля озған жылыны бұ заманынан есе 20 кереге аз болғандыла деп білдіргенлі ұшақта. Профилактика қалдамыңнен аслам объекте болумлы шақырайленгенділі. Адамлабла түбешуле ұшақлада өттіргенділі жауаплы құлықла. Шақырлада елледі де администрациялабла байламықта бардырылғандыла бұл жұмышля. Сәбилені жай солу кезулері жарсусыз өтерчі белгіленген ішлені ол объектілерді бардырылған жұмышляны үсінден де барғанды сөз. Құтқарушы ең башқа жауаплы құлықлан келечілері техника амалада от түшерге қорқулы сезонға толысулай қазырдыла депті черткенділі жауаплы құлықла. Қабартымалқарына спорт министерствасында өткен кенгіштеуі ғыты омардаланы сендіріуіні үсінден барғанды сөз. Министерствоны басшысы Асланбек Хуштав білдіргенге көре, ғыты омардалабла сынаула 3 кез үге өте еріктілі. 1-ші майдалабла стадионланы қазырла арықтыла, 7-шімлі спортшуладан комиссияла құра арықтыла. Ана сұра ғыты омардаланы қыралыны білім берген оқу үйлеріні барыны программаларына да керліктілі. Сочиде бітеу Россия фестиваль өте ерікті, аңа әнші сайтта регистрация өтіп, школчула студентлерді қатшыруңар барды. Проектте белгіленген жұмышляны башқа-башқа даражалы оқу үйледен башылап, ғыты омардаланы 2017 жылға қыралда жашағалан арасында кен жайар ұмытлудыла. Июль әм сентябр айлада Пятигорск табла Крымда Машук әм Таврида форумла өте еріктілі бұ сағатта қабартымалқарына жәш төлісі алаға қатшырға проектлерін қазырлайдыла. Жәш төлі кеслері жараштырған проектлерінің жәшеуда бардырға ақча болушылық алалықтыла, форумлаға қатшырға сүгелі сайтлада регистрация өтіп, проектлерін қоруларға керек болуқтыла. Бұл Машукқа 200-ден аслам адам қатшыруң беріліктілі біздің республикаға, 15 әулені де Крымға барықша оңлары барды. Қабартымалқар Қырал университетте робототехникадан олимпиада өткенді, школчула кеслеріні проектлерін көргістікенділі, әмді университетінің инновациялы ілмі арасы бұлашақ рейленгенділі. Робототехника дерсілені бүгілікте республиканы 14 школының программасына кейіргенділі, башыланған класлада оқу алла, бірсі дерсілі білеттейін оқуыдыла, бұызда да білім аладыла. Ара шақарбызны сәбисатларынан біріні жүріген сәбичіклеге де бұлай білім береділі. Олимпиаданың қабартымалқар Қырал университетінің инженер әм техника бөлімін сайлағандыла өттірілге, мұнда кеселарына бек қиын әм жауап жұмышыланы эталық роботлабла байламлы проектілі біле күрешеділі. Қабартымалқар Қырал университетінің инновациялы ілмі арасы Ресейде бек игілен тізмесіндеді. Инженер әм техника бөлімінің студентлері бұ араны қайырынан оқуларынан айырылмағалы ілмұлда күрешер оңлар барды. Робототехникадан олимпиадаға қатшыған сәбилен ішлеріне ба, барына да бір чәбейік баға бергенділі. Атажукина әліні 1-ші школында ұлы қорламның 70 жылығына атап бір қауым іші өттіргенділі. Бұ сағатта бұ школда оқыған сәбилі бары да байрамға деп әнші әскерчі үс кемлі тіктіргенділі. Хар класының оқучылары қауым-қауым болып школын алында майдан бұла өтеділі сатырлаға тезіліп. Ұрышта жүрілғаланы құрметлеріне сәбилі назымула жырлада айттыла.
Ана сура бу байрамга чакырылган багалы конокла, ветералабла бирге, школчула, терекчикле саладла, хат терек, энчи, урушну, бир жигиттине хурметине. Була жумшла, өсүп келген түйүнү патриот ниетте үйрөтүүгө бек маганалыдыла. Ана аңылай, биз бу узда тамалаган ишибизге асла эмес бөлөбүз деп чертедиле бу билим берген окуу үйдө. Бүгүн футболдан Россия биринчилигинин кезүүлүү оюулары өтөдүлө. Спартак Нальчик Краснодарда Афипс менен түбөшөдү. Апрель айында Нальчикте бу эки каумдун араларында өткөн оюнда Спартакчылар конокланы 3-1 эсеп менен хорлаган эле. Бүгүн Краснодар шаарында өтөрүк оюнда эки каумда жаланда хорломго итинедиле. Биздин футболчуларыбыз турнир тизмеде 7-чиледиле, Афипсчиле 5-чиле. Түбөшү Краснодарда эңгелекте 18 саатта башланыркты бүгүн. Биздин берүүбүзгө бөлүнгөн заман бошалады. Саатта күнү халы. Тамбла 11 саат 45 минутта жаңылыклар бул саклайма. Куанч болот түбөшөйк. Бүгүн Кабардалкарда күн булуттуу болуп ачыла турулукту, Зуйск районунда 17 градус, Миңнетау тересинде 3, Тырнаузда 10 градус. Баксан Чегем Нарткала шаарында 20, Прохладный май районунда да алай. Теркемлескен районунда күндүз 20 градус, Кашкатауда 16, Республиканара шаарынан чыкты күндүз 18 градус деп билдиредиле күндү халына караучулар.